אזוי פון די ענין שהזמן גרמא, אף על פי וואס לכאורה איז דאס ניט קיין ענין פון פותחין בברכה, וויבאלד אבער אז דאס איז הזמן גרמא און יעדער ענין איז דאך בדיוק על אחת כמה וכמה א ענין פון קידוש השם, און א קידוש השם ברבים אינמיטן פון א שכונה וואס דארט געפינט זיך דער בית המשולש פון נשיא דורנו פון רבי'ן דעם שווער, דער בית פון מעשים טובים און פון לימוד התורה און עבודת התפילה, איז דאך זיכער אז דאס איז ביתר שאת וביתר עז, במילא איז אינגאנצן נישט פארשטאנדיג וואס האט דא געטראפן, און ניטא ביי וועמען צו פרעגן די שאלות, און די אלע וואס געפינען זיך דא איז אדער זיי ווייסן אזויפיל נישט אזויפיל וויפיל איך ווייס נישט, אדער זיי ווייסן אביסל מערער אדער אביסל ווייניגער, במילא וואס קומט מיר ארויס און וואס קומט אייך ארויס אז ס'בלייבט א שאלה און דער אייבערשטער איז מעכב רחמנא ליצלן להאי לא תהיה אפילו נאך א רגע מערער די גאולה האמיתית והשלימה על ידי משיח צדקינו, וואס כל הדברים האלה אמורים ווען דאס טרעפט מיט א אידן בכלל, בשעת דאס טרעפט נאך מיט א מוטער פון קליינע קינדער, וואס דעמאלט איז דאך דער ענין, מען זאגט א מעלה אז ס'איז בנוגע צו דעם בית יוסף, איז ער לכתחילה געשטאנען אין אזא מין הויכע מעלה ומדריגה, אז ער האט פארדינט אז דער אייבישטער זאל אים צושטעלן א ענין פון קידוש השם, ער זאל אומקומען על קידוש שמו. דערנאך בשעת דער בית יוסף האט זיך געווען עפעס א ענין שלא לפי מעמדו ומצבו וויפיל מען האט פון אים ערווארט, האט מען אים צוגענומען אט דעם זכות, און דער פירוש איז אז ניט מ'האט צוגענומען דעם זכות האט ער דערפאר ניט געהאט וואס צו טאן, מ'זעט זיך אז ער איז אז עס ווערט אנגערופן ווי שוין צוגענומען דעם זכות, אף על פי וואס דערנאך איז ער געווארן א מורה הוראה לכל בני ישראל עד סוף כל הדורות, אפילו אז ס'איז דא אויכעט דער ענין פון הגהות הרמ"א, איז דאך דאס מער ניט ווי א מפה על גבי השולחן פון דעם בית יוסף, און דער ספר איז דאך דאס דער ענין הספר פון דעם בית יוסף, אף על פי כן זאגט מען אז דער ענין פון קידוש השם איז דאס וואס מ'האט עס ביי אים צוגענומען, אפילו אז לאחרי זה האט ער מאריך ימים ושנים טובות געווען און א מורה געווארן און געווארן א מורה הוראה עד סוף כל הדורות, קומט דאס נישט צו דעם ענין פון קידוש השם, בשעת ס'קומט נאך צו אין דעם קידוש השם א ענין אז דאס רעדט זיך וועגן א יונגער מוטער און וואס האט געלאזן קליינע קינדער, און וואס די קליינע קינדער וועלן נאך בענקען לאחרי כמה וכמה שנים ולאריכות ימים ושנים טובות, אויב חס ושלום ס'וועט זיך נאך פארהאלטן דעם ענין פון הקיצו ורננו שוכני עפר, און זיי וועלן נאך האבן די בענקעניש נאך זייער מוטער, און אויכעט איבערגעבן זייערע קינדער וועגן די בענקעניש פון די מעלות פון דער מוטער, און ווי אזוי דערנאך איז ביי איר געווען דער ענין פון קידוש השם ברבים. וואס קומט ארויס אז מ'האט א שאלה און מ'האט אויף דערויף ניט קיין ענטפער, און מ'זעט דאך אז רחמנא ליצלן די גאולה האמיתית והשלימה האלט זיך נאך אפ און ס'גייט דורך נאך א רגע און נאך א רגע און נאך א רגע, מ'האלט שוין די פרשה פון ועשו לי ושכנתי וזאת התרומה אשר תקחו מאתם ועשו לי תרומה און דערנאך אויכעט די פרשה שלאחרי זה פון ואתה תצוה את בני ישראל וואס דאס איז דאך א פרשה וואס איז ניטא כמבואר אין ספרים בפירוש לאחרי מתן לאחרי הולדת משה רבינו זאל זיין א סדרה אין תורה אין וועלכע ס'איז ניט דערמאנט בפירוש משה רבינו דער נאמען פון משה איז דאס מער ניט ווי די איין און איינציגע סדרה פון אתה תצוה, און מען זאגט אז דאס אויכעט. אז די ענין דאס איז די פרשה פון דער וואך, און במילא דארף זיך אויכעט זיין וואס דער אייבישטער איז די כביכול מוז געבן יעדער אידן און אלע אידן אורך ימים ושנים טובות, און אז דאס וואס דער אייבישטער וויל האבן נחת רוח פון מסירת נפש וכו', איז דאך גענוג מסירת נפש בשעת א איד געפינט זיך אין גלות, און געפינט זיך אין גלות און ווייס אז דאס א המשך פון 1900 יאר פון גלות ועדיין לא בא, און אזוי גייט דורך און נאך א טאג און נאך א טאג און נאך א וואך און נאך א וואך און נאך א רגע און נאך א רגע, און בשעת מען זאגט עד מתי ועד מתי, איז שרייט מען עד מתי און מען זאגט עד מתי און מען טראכט עד מתי וכו' וכו', וואס קומט ארויס בפועל, בשעת בפועל קומט צו נאך א ענין פון קידוש השם בפשטות, אז מען נעמט צו א אידישע נשמה און מען נעמט איר צו פון אירע קינדער, וואס דאס איז דאך בנוגע צו א מוטער נאך מערער מסירת נפש, ווי בשעת ס'רעדט זיך וועגן מסירת נפש פון איר אליין, בשעת ס'רעדט זיך אבער מסירת נפש אז זי איז מפקיר און גיט איבער אן אנדערן די חינוך פון אירע קינדער, אז דאס זאל געטאן ווערן דורך אן אנדערן וואס דאס איז א מסירת נפש בנוגע צו א מוטער, א מסירת נפש נאך למעלה ממסירת נפש, וכמדובר כמה פעמים וואס קומט ארויס אז מען זאגט נאכאמאל א טענה און ווידער אמאל א טענה און מען ווייסט נישט וואס נאך מען קען טון, מען האט געפרואווט אין אן אופן פון שמחה און געפרואווט אן אופן פון שמחה פון שישים יום רצופים פון חודש אדר און ברי מזלי וכו' וכו', און געפרואווט אלערליי אופנים ועדיין לא בא, ס'איז ניטא די גאולה האמיתית והשלימה בפשטות. און וואס ווערט דערפון וואס איך וועל זאגן נאכאמאל און ווידעראמאל און דערנאך וועט מען דאס איבערחזר'ן און דערנאך וועט מען דאס פארשרייבן, ס'איז ניטא די גאולה האמיתית והשלימה בפועל. און וואס קומט ארויס פון די אלע טענות ומענות וכו', און כביכול דער אייבערשטער איז ניטא קיין וואס צו רעדן וועגן דעם אייבערשטן, ער דארף ניט אנקומען צו עמיצנס מליצות המלצות וכו' מלמד זכות זיין, ער וועט אליין איינקערן ויהי רצון אז דער ערשטער איינקער זאל זיין און תיכף ומיד ממש, אז מען זאל פארשפארן פרעגן שאלות, פארשפארן פרעגן קשיות, און פארשפארן אנקומען צו מסירת נפש בפשטות פון א אידן, על אחת כמה וכמה פון א מוטער פון לעבעדיגע קינדער וואס זאלן מאריך ימים ושנים טובות זיין, און מען ווייס ניט ווען זי וועט זיך זען מיט זייער נשמה בגוף, כמדובר כמה פעמים, ועוד והוא העיקר אז די אריכות אין בענינים אלה ברוב דברים ועל כן יהיו דבריך מעטין, דערפאר וואס ברוב דברים וועט זיין עפעס א ענין וואס וועט עפעס זיין שלא כדבעי, ווי וואס וועט מיר ארויסקומען און וואס וועט אייך ארויסקומען און וואס וועט דעם ארום ארויסקומען, יהי רצון אז זאל מען פארשפארן רעדן און זאל זיין תיכף ומיד גאולה האמיתית והשלימה והקיצו ורננו שוכני עפר, און די אומגעקומענע על קידוש השם וועט זיך זען תיכף ומיד, וויבאלד אז די צדיקים זענען די ראשונים וואס זיי זענען קמים אין תחיית המתים, וועט זי זיך זען תיכף ומיד מיט אירע לעבעדיגע קינדער, און דאס קענען ממשיך זיין אין זייער חינוך מתוך שמחה וטוב לבב, ויהי רצון אז זאל זיין תיכף ומיד ממש, ולא עכבם אפילו כהרף עין. אמן!